asou plato Espérance TV, andidan émisyon An ti kozé, é sé épi plézi Gracien épi mwen ka animé émisyon-tala, é nou ka rimèsyé déja tout lé téléspektatè épi lé zoditè dans le monde entier ki ka voyé dé zankourajman ba nou, ki ka priyé ba nou osi, mé nou pa ka oubliyé yo osi. Mwen lé rimèsyé an ékip dinamik de teknisyen ki ka mennen pwogram-tala épi nou, Daniel, épi Médéric, épi Anthony. Nou ka di yo bon kouraj épi bon ministè, é nou pa ka oubliyé Maude ki ka la pou le montage, et cetera. Nou ka salyé tout ékip-tala. Nou lé di mèsi, en, pou lé twa chan, Gwadloup, Matinik, Giyàn, é mwen lé salyé nouvo prézidan de la Guadeloupe, pastè Esaïe Auguste, épi, ében, lé zadministratè di Fédération Guadeloupe, nou ka swété yo bon ministè, bon travay, épi avansé pou tout la Gwadloup pé tann bon nouvèl Jézi Kris, épi pou yo aksèpté le salut éternel. Nou ka salyé pastè Gély Tony, pa koté la Giyàn, épi tout ékip li. Nou ka salyé osi pastè Lambert Taylor, pa koté Matinik, épi tout lé zadministratè. Mé nou pa ka oubliyé l'Union des Antilles de la Guyane française, épi le prézidan Eddy Michel Carpin, épi lézòt administratè, nou ka di yo bon kouraj dans la mission. Nou lé pwofité osi pou salyé manmay pa koté Sen-Marten, Dominik, Ayiti, Sent-Lisi, Miami, Orlando, jiskan Ostrali, sé moun-lan ka gadé émisyon-tala, ka tann An ti kozé, épi yo byen kontan, épi Aruba, nou pa ka oubliyé zòt, san oubliyé Matinik ki fidèl. Nou lé osi di ke émisyon-tala ka pasé asou lé twa radyo, ében, pa koté la Gwadloup, sé Vie Meilleure, pa koté la Giyàn, sé Joie de Vivre, é pa koté Matinik, Espérance FM, le 91.6. Misyé Gracien, bonjou, byenvini, kouman ou yé? Ében, mwen byen, épi lagras Bondyé. Mwen trè antouzyas bon maten-an. Mwen ka salyé osi, mwen ka salyé tout lé zoditè aliwon latè ki ka gadé émisyon-tala, swa ki ka kouté'y osi. Ében, mwen ka swété zòt pasé an bon moman, kon yo ka di, pou nou pran pyé nou adan létid pawòl Bondyé, piskè nou ka koumansé, nou ka inogiré an nouvo séri étid. Ki Bondyé béni tout moun. Mèsi. Mèsi anpil. Nou ka di lé zoditè épi lé téléspektatè mèsi pa rapò a séri lison-an ki pasé a, pou yo mandé Bondyé kontinyé édé yo. Menm si zòt éséyé di èt lé méyè jèsyonè, mé zòt échwé, rikoumansé, avansé. Épi lagras Bondyé, nou kay réyisi a èt lé méyè jèsyonè asou latè-a, paskè nou ka bati pou létènité. Nou andidan an nouvo tèm, twa mésaj kosmik. É kan nou kouté byen, lè ou wè Bib-la ka palé ba nou di twa mésaj, annou rèsté asou sa Bib-la ka di. Pa ni an katriyèm mésaj. Non, sé twa mésaj, twa nanj, é sé anlè sa pou nou gadé, gidé, rèsté fokalizé. Andidan séri-tala, ében, nou ni Jézi a gagné, Satan pèdi. Déja, nou ka koumansé épi an bèl nouvèl, en, Gracien. Wi, a wi. Mé nou ka diré toutalè. Nou ni un moment décisif, l'évangile éternel, craignez Dieu et donnez-lui gloire, la bonne nouvelle du jugement, l'heure de son jugement, adorer le Créateur, le sabbat et la fin. Oh, sé tèm-lan èkstraòdinè. Une ville nommée confusion, les dernières tromperies de Satan, le sceau de Dieu et la marque de la bête numéro 1, le sceau de Dieu et la marque de la bête numéro 2, ében, épi illuminés de la gloire de Dieu. Moman-la, sé tout sé tèm-tala nou kay dévlopé asou la dirèksyon di Sentèspri. Donk, annou priyé pou vréman sa fè an éfè andidan lavi nou, nou transfòmé, épi nou pé pli méyè krétyen, paskè Jézi ka viré. Gracien, Jézi genyen, Satan pédi. Sé an bèl mannyè pou nou koumansé? Wi, asiré, asiré, asiré. Ében, nou kay priyé, nou kay priyé, priyé, Gracien. Papa Dyé, nou ka rimèsyé'w. O, nou kontan di èt an pyé'w mentnan, pou nou sa ouvè pawòl-la, pou nou sa sisé nannan-an, éti okel ou ka pwopozé nou. O, Jézi ganyan, Satan venkè. Déja, nou za ni an kolòn vètébral, déja, nou za ni lasirans. Souplé, Papa, kité Lèsentèspri ékléré nou, ouvè tjè nou, pou nou aksèpté viktwa Jézi, é pou nou chèminé, épi pou nou èkstrè dé pawòl ki kay édé nou a tapisé an bon chimen pou nou rivé dan lé parvi étènèl. Sé priyè nou, nou ka pran an non Jézi. Amèn. Amèn. Jézi gagné, Satan pèdi. É sé sa nou kay wè jòdi-a. Tèks de baz la ka twouvé kò'y andidan Apokalips 12, 17. Sé an famé tèks, en. Ah, sé an famé tèks. Apocalypse 12, 17. Le dragon fut irrité contre la femme, et il en alla faire la guerre au reste de sa postérité, à ceux qui gardent les commandements de Dieu et qui ont le témoignage de Jésus. Wi, sa sé an bèl tèks, nou kay ni tan antré an pwofondè pou ègzaminé chak détay tèks-la, piskè sé sa ki motivasyon nou jòdi-a. Mé si nou ka palé di an dragon ki irité, épi, mé sé kont lafanm. Antouka, tou sa ka fè nou konprann, Gracien, kè i ni an dépa a tou sa. Wi, an dépa. Alò, ki koté ladjè-tala koumansé, pa ki moun é ki am yo itilizé? Kisa Labib ka di? Alò, Bib-la ka prézanté nou, adan Apokalips 12, i ka palé nou di sila, i ka palé nou di konfli-tala, é i ka ba nou sèten détay. Dòt tèks adan Labib ka ba nou, pa ègzanp, adan Ézékièl 28, nou ni an ilistrasyon osi, épi Ézayi 14 osi. Mé, adan Apokalips chapit 12, lè nou ka li lé vèsé 7 a 9, nou ka kouté sa, nou ka viré anlè'y, Apokalips 7. Il y eut guerre dans le ciel. Sa étonan kè i ni guerre dans le ciel. Déjà, Michel et ses anges combattirent, et le dragon et ses anges combattirent. Mais ils ne furent pas les plus forts. Leur place ne fut plus trouvée au ciel. Il fut précipité, le grand dragon, le serpent ancien, appelé le diable et Satan, celui qui séduit toute la terre. Et il fut précipité sur la terre, ses anges furent précipités avec lui. Wi. Lè nou ka gadé détay andidan tèks-tala, koumanniè andidan an sièl pafè, pé ni an gè ki lévé, tandiskè jòdijou nou la ka viv an gè éti nou an plen andidan'y, Likrèn kont Larisi, é èskè sé le point de départ, sé le ciel, é lotè di gè-tala ki koumansé an sièl-la, sé ki moun é ki plas i té ka tjenn? Dakò. Byen. Alò, donk, èksprésyon isi-a, guerre dans le ciel, en, sé pa nou pou nou konprann li kon lè nou ka palé di ladjè asou latè. Ladjè asou latè, sé swa lépé, dans le temps, ou ankò fizi, ou ankò bonm, et cetera, ou ankò dé arsenal, dé machin, dé zam, mentnan, pou détwi, pou oté lavi moun. Sé pa an sans-tala. Guerre dans le ciel, isi-a, èksprésyon-tala, sé an priz de pozisyon. Sé an priz de pozisyon, sétadi exercer le pouvoir de choisir. Wi, le pouvoir du choix. Mé èskè tout ladjè pa ka koumansé pa sa pou éséyé pran le pouvwa? Paskè sa ki ka fèt la, sé Lisifè ki lé ranvèsé le gouvernement de Dieu. Exactement. Wi, wi. Donk, mé man tiré zafè arsenal militè, fizik. Donk, yo pa itilizé dé zam fizik. Wè, sé an atak ki pòté isi-a kont lotorité Bondyé, kont souvrènté Bondyé é kont, mentnan, pwojé Bondyé. Wi. Sé an atak ki pozé kont gouvènman Bondyé. Gouvènman Bondyé bazé asou lanmou, lobéyisans, lafidélité. Twa bagay-tala enpòtan, lanmou, lafidélité, lobéyisans. Wi. Donk, mentnan, il s'agit isi-a di an kréyati, en. An kréyati ki ka ozé ataké Bondyé anlè répitasyon'y é konvwaté plas li anlè twòn. Alò, ki mannyè sa pé èt posib pou Bondyé kité an èt i kréyé lévé kont li épi mennen an atak, èske sé pa an sign de féblès de Dié ? Ah non, non, pas du tout. La mentnan, nou ka wè, sé ègzaktèman mentnan la libèté de chwa ke Bondié, lè Bondié kréyé lèt imen, ke swa lézanj, ou ankò lè i vini asou latè, i aménajé laplanèt Tè, kréyé lòm, i ba'y toujou la posibilité di aksèpté, di chwazi, di èt épi'y, ou di rijété'y, ou di kontèsté'y. Donk, sé sa. É sé la nou ka wè mentnan grandè lanmou. Dakò. Sé an risk enpòtan, mé Bondié pa kréyé wobo. Donk, sa ou ka di la, ou ka di konsa, le pouvoir de choisir étroitement lié à la capacité d'aimer. Exactement. Wi, pouvwa, épi sé an libèté de chwa ki fondamantal pou le gouvernement de Dieu. Alò donk, nou ka wè donk, pouvwa-tala, Bondié ba lòm li sèt kapasité de di wi, ou kapasité de di non, de di wi a lamour, de di wi. Paske pwopagann Lisifè. Mwen ka raplé Lisifè, mentnan, chérubin protecteur. I té pòt-limyè. Cela veut dire que sé té chef des anges, hein ? Chef des anges, hein. I té ni pi grann responsabilité dans le service d'adoration dans le ciel pou adoré le Créateur. Answit, mentnan, i té chef de la musique. É pa li, mentnan, tout machin, tout akò mélodié, tout pawòl mélodiez, mentnan, i té ka sèné tousa. I désidé di an jou ki pé èt sinon pli wo ki Bondié é adoré a menm tit ke Bondié. Alò, i koumansé an pwopagann pou sali répitasion Bondié. É sé paske Bondié kréyé'y lib, ke i té lib di obéyi ou dézobéyi. Absoliman. É sé sa, lanmitié Bondié, lanmou Bondié pou limanité. Alò, aprézan, Satan ka mennen an atak. Mé kont ki moun i ka mennen atak-tala, présizéman ? Donk, nou ka wè ke konfli-a, atak-la koumansé andidan siel-la. Donk, mé piske dé mal krab pé pa rété adan an menm twou, mentnan, fò i ni an priz de pozision, swa pou lavérité, swa pou lérè, swa pou Bondié, swa pou moun-lan ka mennen pwopagann-lan kont Bondié a. Alò, mentnan, Bondié désidé di tout lézanj, mentnan, twa tiè d'anj andidan siel-la, chak moun pran pozision. Wi. Sa vé di ou kanpé pou Bondié, pa isi-a, kanpé pou Lisifè de lòt koté. Wi. Annou gadé sa tèks-la ka di nou, pou nou étéyé, en, sa ou ka di la. Apokalips 12, vèsé 4 a 5. Wi. Alò, annou li vèsé prèmié dabò, pou nou bien konprann bagay-la. Wi, wi, wi. Un grand signe parut dans le ciel, une femme enveloppée du soleil, la lune sous ses pieds, une couronne de 12 étoiles sur sa tête. Elle était enceinte, elle criait, étant en travail dans les douleurs de l'enfantement. Un autre signe parut dans le ciel, et voici, c'était un grand dragon rouge, ayant sept têtes et 10 cornes, et sous ses têtes, sept diadèmes. Sa queue traînait le tiers des étoiles du ciel, entraînait le tiers des étoiles du ciel et la jetait sur la terre. Et le dragon se tint devant la femme qui allait enfanter, afin de dévorer son enfant lorsqu'elle aurait enfanté. Wi, an en mo la, é kisa ou ka konprann andidan atak-tala, é sé èkspresion-tala ki dévlopé adan Apokalips 12, vèsé 4 a 5. Alò, donk, isi-a, i ni an atak, i ni an atak. Mentnan, sa ki té Lisifè, pòt-limyè adan siel-la, akòz di péché, i vini Satan, le diviseur. Wi, le dragon. I pèsonifié isi-a kòm an dragon. An dragon, sé an pèsonaj, ou pé pa menm dékri kouman i yé ègzaktèman. Sé an dragon, i méchan, i mové. I ka twouvé kò'y douvan an fanm ki kay mété o monn an gason. Fanm-lan isi-a, i ni anlo ilistrasion. Fanm-lan isi-a, sé senbòl légliz. Légliz. Lè nou ka li adan Éfézien 5, 25, Pol ka di, maris, aimez vos femmes comme Christ aimait l'Église. Hein ? É livré pou èl. É livré pou èl. É de même que Christ aimait l'Église, de même mari pou enmen fanm yo. Wi. Donk, fanm-lan ka senbolizé le senbòl de pliziè dan vèsé. Annou pran tèks Éfézien-an, paske sé an tèks kanmenm ki fò, wi, é pou nou li la totalité, épi nou ka li osi vèsé 32 a, pou wè ki légliz nou ka atann la, é pou ki rézon, paske sé Kris, en, ki fè di légliz-tala an twofé èkstraòdinè pou montré kè si nou kanpé épi Kris, kon di Ayisyen-an, ében, nou kay viv épi'y pou létènité. Wi. Éfézyen, nou li Éfézyen 5, vèsé 25, 27, épi le verset 32, wi. Aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église, s'est livré pour elle afin de la sanctifier par la parole, après l'avoir purifiée par le baptême d'eau, afin de faire paraître devant lui cette Église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais sainte et irrépréhensible. Verset 28. C'est ainsi que les maris doivent aimer leur femme comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même, car personne n'a jamais haï sa propre chair, mais la nourrit et en prend soin, comme Christ le fait pour l'Église. Sé trè byen. Lè ou ka gadé tèks-tala, la ni an mésaj ba tou lé mari. Exactement. É lidéyal, sé lègzanp Jézi ba. Exact. Kon i enmen légliz li. Donk, ki ègzanp Jézi ba? An légliz, é an sakrifis. I fè an sakrifis. I sové légliz li. Sé sa. Lé mari, èskè nou ka enmen madanm nou kon Kris enmen légliz-la? Ében, sé sa, absoliman. Lé pastè, èskè zòt ka enmen madanm zòt kon Kris enmen légliz-la? Lé zansyen, èskè zòt ka enmen madanm zòt kon Kris enmen légliz-la? Lé layik, lé manm d'égliz, èskè sé lanmou-tala nou ni andidan fwayé nou pou démontré kè prèmyé légliz ki ni, sé nou, sé fanmi nou, é nou pou jwé an wòl damou o sen di fwayé-a, kon Kris, pou fè légliz-tala parèt, Bili di, san tach. Irrépréhensible. Glorieux. Èkstraòdinè. Wè. Alò, i ni dé senbòl ki la, é dragon, wi, ka réprézanté ki moun? Satan, le diable, le diviseur. Wi, Bib-la menm di sa, en, dan Apokalips, en. Wi, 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 wi. É lafanm? Lafanm, nou di, i ka senbolizé an égliz. An fanm pur ka réprézanté légliz Bondyé, l'église pure de Dieu. Wi. Wè. Èskè dan Labib nou pé twouvé dé fanm, adan menm Lapokalips-la? Wi, adan menm Apokalips, Apokalips 12, ou ka twouvé an fanm, mé vyèj, an fanm mentnan, pa vyèj, mé an fanm pur. Piskè i ansent la, an sé moman, mentnan, é i kay mété o mond an anfan mal. Donk, sé le symbole de l'église juive éti okèl, mentnan, Jézi, mentnan, Jozèf épi Mari, Mari pòté Jézi, le garçon mâle. L'enfant mâle, sé le garçon. Mentnan, Bib-la di nou kè, mentnan, dragon-an pwosté pou, mentnan, dévoré ti manmay-la, lè fanm-lan té kay ansent li. Mé i pa té pé. Lè nou ka li Lévanjil Matyé chapit 2, nou wè Jézi vini o mond, en, petite bourgade de Bethléem. Mentnan, Éwòd, mentnan, monté konplo pou vini chaché la Jézi té yé, ti malay, piskè i di sé an wa, pou té détwi. Sé prèmyé atak asou latè. Wè, prèmyé atak-la. Satan, pa lentèmédyè d'Éwòd, ka ataké Jézi. Exactement. Donk, nou ka di isi-a kè dyab-la la ka aji pa pèsonn entèpozé. I chwazi donk Éwòd pou aji, pi alé détwi Jézi. Mé lanj-lan révélé Jozèf, pran ti manmay-la, pati an Éjip épi. Bondyé ni kontwòl lasitiyasyon. Alò, nou wè le dragon ka senbolizé dyab-la, Satan li menm, é lafanm, légliz, légliz pur, épi ti manmay-la, Jézi, é une verge de fer. Ti manmay-la, i prézanté isi-a ki kay pèt lé nasyon épi an verge de fer. Sa vé di, isi-a, dépi tou piti gason-tala, i za pwononizé pi èt an wa gloriyé épi majèsté, sétadi verge de fer, sa vé di kè sé an pouvwa i kay ni, ki pa ni limit, ki kay diré étènèlman. Èskè laviktwa Jézi sé vrèman viktwa nou é sa krisyal pou nou? A, mé sa enpòtan. Si Jézi pa ranpòté laviktwa, déja, si i pa té ranpòté laviktwa, nou pa té kay la ka palé. Wi, wi. La, nou pa té kay la ka palé. Mais Jésus, la victoire de Jésus, c'est notre victoire. Annou gadé, annou palé di laviktwa-la, aprézan la. É nou kay gadé ki mannyè Bib-la, en, ka dékri kè Jézi pa janmen pèdi an batay kont Satan, é sé sa ki tout èspérans nou, paskè i sé an pwisan konkéran, i sé le vainqueur de toute puissance du mal, sé an bagay pou nou kwè kè Jézi té viktoryé asou tout tantasyon di Satan, Wi. É la viktwa di Jézi, sé ta nou. Alò, annou kwè. Egzaktéman. An Jézi-tala. Mentnan, kisa Apokalips 12 di? É ki ankourajman nou pé tiré di sa tèks-tala ka di nou? Wi. Alò, Apocalypse 12, 10. J'entendis du ciel une voix forte qui disait : Maintenant le salut est arrivé et la puissance et le règne de notre Dieu et l'autorité de son Christ, car il a été précipité l'accusateur, nou wè dragon, nou wè sèpan, nou wè isi-a accusateur de nos frères, celui qui les accusait devant Dieu jour et nuit. Ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage, et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Bèl pasaj, bèl pasaj. Le mot vaincre isi-a, andidan langaj orijinal, ka sinifyé kisa pou nou? Le mot vaincre. Le mot vaincu ka di nou, sé la viktwa. Sé venk épi viktwa ka alé de pair. Sa vé di ke, mentnan, à cause de la victoire de Jésus-Christ, mentnan, nou venkè isi-a, é sé san Jézi ki ka kouvè nou, ki ka pèmèt nou ranpòté la viktwa. Très bien, c'est conquérir, c'est l'emporter, c'est triompher. Triompher. É sé sòti viktoryé, mé pa anlè pwòp fòs nou, mé gras a Jézi ki lanyo épi san'y. Wi, sé san'y. Tèks-la byen di sa, en. Oui, ils l'ont vaincu à cause du sang et à cause de la parole de leur témoignage. Nou sav ke le sang, Gratien, sé senbòl é pòtè de vi. Wi, mé san égal vi. É la, sou lakwa, Jézi fè an transfè èkstraòdinè, en. I mò, é san'y sòti, i mò, épi péché-a ba nou, wi, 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 lavi, é sé pa nenpòt lavi ba nou, sé lavi an abondans, lavi étènèl. Di ki fanm Bib-la ka palé isi-a, andidan dézè-la, Gratien? An fanm ki andidan dézè-la. Nou té va li Apocalypse 12, verset 6. La femme s'enfuit dans le désert, où elle avait un lieu préparé par Dieu, afin qu'elle fût nourrie pendant 1260 jours. Bien. Mentnan, lè fanm-lan anfanté gason-an, dragon-an voyé dlo dèyè'y kon an flèv pou anglouti. Mé Bondyé ba fanm-lan les ailes du grand aigle, afin k'i volé adan dézè-la. Tout ça, ce sont des images. Des symboles, oui. Ce sont des symboles. Mé lè nou ka féyté les pages de l'histoire, paske ou sav listwa la pou konfirmé nou sa lapwofési té anonsé. Lè nou ka li les pages de l'histoire, nou sav ke le pouvoir religieux, hein, personnifié par le plus petit des États, l'Église de Rome, mentnan ataké légliz Bondyé é fè san koulé. Alò, i ni dé pwisans ki jwenn la, ou ni dragon. Wi, wi, ou ni la papauté, épi ou ni Wòm. Wi, i ni Wòm. Wòm papal, Wòm enpéryal. Wòm papal, Wòm enpéryal, ki risivi otorité épi pwisans di dragon. Dragon-an, Satan. Mé i ka ni an twazyèm alyé, é twazyèm alyé-tala, jistèman, sé sa ki étonan, sé li ki kay mentnan ouvè latè ki va s'ouvrir pou pwotéjé la fanm, sé an espas. Nou ka rivé la, dan an ti moman. Mé annou palé di sa ki fèt pandan 1260 jou tala, ki pwofétik, en, é litéralman, sé pa 1260 jou, mé sé 1260 lanné. Sa vé di ki ka koumansé de 538, au plus atroce, féroce, hein, des gouvernements dirigés religieux kont pèp Bondyé ki ni dé sin enpòtan, yo enmen Jézi, yo ka gadé kòmandman'y, épi yo ni lafwa, yo ankò le témoignage de Jésus. Wi, alò, nou wè, pandan gran pèsékisyon-tala, é litéralman alé de 538 a 1798. 1798, sa monté an étonnman jénéral asou latè, yo pa té janmen wè an gouvènman politik, an chèf militè alé, hein, mentnan, pran pap-la épi fè'y prizonyé. Donk, ès andidan menm entèprétasion-tala, wi, sa pa ka rijann pwofési Daniel la, asou menm zafè 1260 ané-a, wi, de pèsékision, wi, pou les enfants de Dieu ? Wi. Wi. Alò, donk, adan Daniel, i ka di'w un temps, des temps et la moitié d'un temps. Sé menm périod-la. Ou ankò 42 mwa osi adan Daniel. Donk, sé la menm périod ki ka koumansé de 538 a 1798. É kité mwen di'w, 1260 lanné-tala ka fè pati di gran chenn pwofétik de 2360 maten. É ki, dakò, anlo moun ka rimété an dout. An kèstion. Wi. Lè ou tiré 70 lanné, 490 lanné pou pèp jwif la, lè ou tiré adan 2300 swa, i ka rété 1810 jou. Adan 1810 lanné. É lè ou ajouté mentnan lafen de la siprémasi ki té doné o pèp jwif pou risivwè é aksèpté Jézi kòm sovè, sétadi, alò, lanné 34 apré lansèvèlisman, apré lanmò Jézikri, mentnan, lè ou adisioné, i ka ba'w 1844, é sé la chenn pwofétik 2300 soirs et matins ka fini. Mé lé 1260 lanné-a ka fini mentnan an 1798. Wi. Sé listwa ka ba nou sa. Nou ka konprann bien ke sa ki fet la an légliz kowonpi, nou ka raplé, ensi ki an éta kowonpi, ka oprimé, ka pèsékité, é pafwa masakré le peuple de Dieu. Absoliman. Mé i ni an koté éti Bondié préparé an akèy ba pèp-tala. Wi. Lè la pèsékision lévé. Wi. Alò, lè la pèsékision lévé, Bondié préparé an akèy. É Bib-la ka ba nou sa an tèm senbolik, en. Et la femme s'enfuit dans le désert, où elle avait un lieu préparé par Dieu, afin qu'elle fût nourrie pendant 1260 lannées. En, dakò ? OK ? Donk, latè ouvè bouch li é i anglouti dlo-a é sové lafanm. Sa sé dé senbòl ki la. Donk, dan Lapokalips, mentnan, limaj de lo. En ? Le dragon envoyait de l'eau comme un fleuve. Lo-tala sé pèp, sé foul moun ki kay kont mentnan prensip gouvènman Bondié é ki kay akizé, ki kay pèsékité moun, lé réprézantan mentnan ki ka pòté pawòl Bondié, ki ka mandé obéyisans a lwa, kòmandman Bondié, enmé Bondié. Wi. É ès andidan menm périod-tala, é pwofési-tala pa ka fè alizion osi Ozétazini ki té an tè dakèy ? Sé li ki ouvè. Wi, latè, sé li ki ouvè, mentnan pou akéyi, mentnan kòm sé té an jenn nasion, en, ki té apolitik, é yo ouvè, mentnan, sétadi kan lé krétien réfijié, yo ba yo dwa dazil an Amérik. Trè bien. Alò, nou ka wè ke atak-tala ki mennen an, i mennen kont gouvènman Bondié, kont Jézi. Épi tèks-la di konsa, le reste de Dieu à la fin des temps. Donk, ti rès-tala ka réprézanté kisa é ki karaktéristik ? Sé anlè sa nou kay fini jòdi-a, Gratian. Wi, alò, piske tèks-la di nou, le dragon irrité contre la femme s'en alla faire la guerre au reste de la postérité de la femme, ceux qui gardent les commandements de Dieu et ont la foi de Jésus. Donk, mentnan, Satan pa rivé détwi légliz Bondié. Mentnan, mé kòm Jézikri monté, i kité an rès. É dan tout tan, i toujou ni an rès. Lè nou ka gadé listwa, i toujou ni an rès. L'expression reste, c'est le résidu, le résidu, le résidu, an rès. É alò donk, rès-tala ka distengé kò yo, paske yo fidèl, yo enmen Bondié, yo fidèl o kòmandman Bondié, o kòmandman Bondié, é answit, yo ni non sèlman la foi de Jésus, mé yo ni osi le témoignage de Jésus, é sé sa ki ka atizé kòlè dragon. É di nou, Bib-la di nou. Adan An Ti Kozé, mwen toujou ni dé kèsyon. É konbyen légliz ki ka gadé kòmandman Bondyé épi ki ni lafwa de Jézi? Bib-la di nou sé an sèl. Sé an sèl. Sé an sèl. An sèl légliz ki ni kolòn vètébral li, sé lanmou pou Bondyé, fidélité o kòmandman Bondyé, é ni fwa Jézi. Alò, pou ki rézon lé rèstan sé légliz-la, nou pa ka kondané pèsonn, pa ka tyenn kont di tou lé kòmandman, mé ka tyenn kont di yonndé kòmandman, mé pa lansanm? Èskè la ankò, lènmi pa ni ankò dwa anlè yo épi menmiz anlè sé légliz-la ? Mé sé egzaktéman, mé sé egzaktéman, paskè lè nou ka gadé Satan ka aji, nou pa ka wè Satan ka sòti an syèl-la, épi ka fè, mé i ka chwazi, sé pa on pèsonn entèpozé. Sé Jézi ki té di, maintenant, prenez garde à vous-mêmes afin que personne ne vous séduise. Matyé 24, hein, il viendra de faux Christ et de faux prophètes qui vont vous enseigner. Mais ne les écoutez pas et ne les suivez pas. Si l'on vous dit, il est ici, n'y allez pas. Wi. Car Bondyé trasé adan Bib-li an kolòn vètébral. Sa nou ka di, nou ka di tout légliz ki ka kouté, tout moun. Wi. Nou ka di yo konsa, nou pa ka mennen an kondanasyon kont pèsonn. Mé sa nou ka di kè Bondyé ni lamajorité di yich li andidan sé lézòt légliz-la. É sé pou rézon-tala, i ka voyé twa mésaj enpòtan, ranpli dè gras é dè bonté, pou i di sé moun-lan konsa, Jézi menm déklaré, Jan 14:15. Wè, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Gardez mes commandements. É nou ka raplé kè... Mé an konklizyon, anlè sa. Twa mésaj-tala ka vini o moman opòten. Wè. I ka vini o moman opòten, ala lè pwofési, dé pli gran pwofési adan Bib-la, 2361 ka bout, mentnan, 1844, é sé a sé moman-la, Bondyé ka pòté an révélasyon twa mésaj pou kontrékaré Satan, pou di lé fidèl li a, fèt atansyon. Zòt kay tann sa. Zòt kay tann sa. Nou kay wè sa toutalè. Zòt kay tann sa. Zòt kay tann sa. Zòt kay tann sa. Mé fèt atansyon. Mi kolòn vètébral-la la. Wi. É alò, donk, Alò, nou ka di zòt, manmay-la, andidan gran konfli kosmik-tala, nou ni an ganyan, Jézi Kris, annou apiyé asi'y, annou kwè andidan'y, annou aksèpté'y kòm Sényè é Sovè, pa kité moun plen tèt nou épi tout kalté istwa ki ni, tout kalté fab. Mé annou kwè an pawòl Bondyé, annou kwè an pwofési ki akonpli, épi sa ki ka vini. Ki Bondyé béni chakenn di nou, épi annou kontinyé étidyé, paskè Jézi sé le gagnant. Pa janmen oubliyé. Annou priyé, annou priyé. Papa Dyé, nou ka rimèsyé'w pou dé tèl léson ou ka ba nou, dé tèl pawòl pou rékonfòté kò nou, tandiskè nou andidan tan dè kriz, nou dans les derniers jours. Ba nou fòs, ba nou kouraj, pou nou mété an pratik épi plasé tout lafwa nou andidan Jézi, andidan le Sentèspri, andidan Bondyé an jénéral, é ansanm pou nou pèsévéré, paskè Jézi ka viré pran nou, paskè latè, sé la konfli-a ka pran fen, é sé la nou kay démaré létènité. Épi Jézi, sé priyè mwen, an non'y, épi tout glwa-la ka vini pou ou tousèl. Amèn. Amèn. Amèn.